Isi sesari sadis bisa saya ketahui melo gitu. Mojar itu berahmano kelem satu dap inggih asapunika atur ridho Sang Prabu mangkin raris mojar yak ngruntukan pawucana mukati linggih ridho Brahmana kleng cening sang natu ratu maka dedung jagat madurone anake buku dewa ujar cening patut sami Nayun kita nyenatur dewane arep kapening baku jening mula besik waro jatuh main pas mula patut rawasi dewane jening dan bapukti bapu sang bapu ibu sang kapinangi dewa abesik mulut waro ado mabukti do ane katibo bani dewa jane bapu kena benar ko rawasi dewa jening mirip ane jani dewa dot bukti ane jani mula bapu lakar melasa muti angin bapune arep kapinan jening pangsing jening napuane makawanan bapu ngeraos buka kita kapinangi dewa apang tuaro jeung lantur nyen pikayun yator tani dewone di margi-margine bakti dewa ane nyembuhan ukudang bapune bobas betul panjang jeneng saksine katakin paru pertakjano yaitu panjak-panjak dewone ne ane pinaku saksi jane waduh dan sang sayo mareng bapo sangkaning kedeh kayun bapu
bapune arep kapin ning watu lani dewo arep kapin nang bapo ane jani Dapiyo subamati maka calarane bapu lakar mutiang raos bapune arep kapinang jening sing jadolen to jening Toto cingakin ado punyang biuane subuh mati terus subuh tuk donem kejang ini ure bapo bang pesu Najani mulu galak bapune lakar mutiang kapinang jening biyune ane uga mati ane subuh medon tok jani lakar urip bapu apang ieu prosido hidup buino pangsido mabua